Lub sij hawm no kuv tab tom pab yuav qab dlha lug moog tsev lawm. 8 moo 29 thaum sawv ntxuv na. Tag kis no ces tsis pum qab xav yuav noj dlaab tsi le ces xav xav ces cia li dlha tuaj yuav qab pais ua tshais na. Kuv yuav peb tug xwb. Tshav ntuj nrig na, fuab cua mas zoo tag tag le. Lub sij hawm no yog 9 moo 30 tej hov na. Coj qab lug txug tsev lawm, tab tom yuav tom qab, tab tom tsau lauj kaub rau ntawd. Ces lub ntawm no yog lub kws muab tus qab coj lug moog dlho kag rau sau nuav. Ces taub hau tawm plawg rau huv ces muab tsa hlais kag ces cov ntshaav ntsug rau huv nuav. Es kuv yuav coj mej moog saib cov qab seb luaj le caag. Ib tug 7 dollar na. Mej paub, ua zoo tsom ces tawm tswv hab os. Luj kawg lawm. Cov qab dlub qab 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 ua ntag na cov no na. Nplog xab kub, nplog kas ncaj ras ke, kas ncawv, muab xab tuaj kas duaj, praj kas praj, yej kas yej kas kuaj, hu u. Cov tsis txawj npaum li. Pib npaum lawm. Ces yuav tau na. Luj kawg. Hnyav tag tag, 7 dollar lawm. Ces muab coj lug ntsaws li no. Ces npaj no ces lub taub hau tawm ho na. Ces yeej tsis muaj leej twg tuav li os. Nws yeej nti tsis tau tawm li na. Ces tsaab tsag nyob ntawm no. Ces muab hlais ces cov ntshaav ntsug, ces coj lug hlab ntawm no. Hlab tag ces muab ca rau ntawm phab no, ces nqa mus tsev. Ces ntawm no ces tshuav ob tug lub yam nkaus na. Ok. Tej hnub kuv yuav coj kuv lub nkoj ntawm no mus caij tso. Lub sij hawm no mas dlej zoo nkauj heev na. Muaj cov ntsoj tuaj huv dlej tuaj mas zoo nkauj tag tag li. Kuv pais txug ntsa dlej mas kuv lub sab qaug lais xwb tab sis mas tsis muaj sij hawm li. Khwv dlhau heev lawm. Muaj ib lub sij hawm mus caij lub nkoj no xwb twb tsis muaj sij hawm kawg li na. Tsis ntiav tom ntej no kuv yuav mus caij lub no. Ho lub no no ces hnyav dlhau lawm, laj caab dlhau lawm ces kuv tsis caij. Twb tau peb xyoos no kuv tsis caij ib zag lawm. Tab tom muab vum kheej rau ntawm no na. Wb ib nam txiv xwb ces ib tug li no ces txeev ib noj li lawm na. Sav lawm muab vum tau ces muab txiav cia tseem no ces yuav kis qhaub. Tus me ntxhais nyob twg? Yuav tuaj lawm? Lawm? Koj yuav coj tuaj. Luaj li no na, ib tug 7 dollar na. Hnub no na rov qaab tuaj txug ntawm kuv tij laug tus tub lub tsev kws yog kuv lub na. Kuv muab muag rau kuv tij laug tus tub, ces kuv tij laug kuj tuaj ua tau ib co txhav laj txhav xwm nyob rau ntawm no hab. Ces kuv pum cov paj yeeb zoo nkauj ces kuv yuav thaij paj yeeb rau mej saib na. No yog ib co paj yeeb Meskas na, cog ua doj maib xwb. Cog Meskas cov no ces cog tau, tab sis mas yog cog Hmoob cov no ces cog tsis tau xwb no, raws li kuv hnov na. Kuj zoo nkauj tsawv hab na. Cov ntawm no yog ib co naav lab no na. Noj qab hab. Cov laug mas, cov no quav dlaab xwb os. Cov phuj mas, cov teb chaws Nplog tib tib, nab taug kev ces Zaj nyam nyam li os. Muab cov no coj mus cog, kuv lam tsis muab pub rau Meskas hab ces coj nws nyob nws hov ces zoo xub. Cov no yog cov qaub na. Cov qaub ntawm no muab ntsis ntsev noj los tau, muab coj mus teev taum los tau na. Zoo tag tag li cov no. Kaav mas luj li luj xwb. Noj ces noj kaav xwb lawm yom yog. Lawm ib tug soj. Ua yog, zoo li no na. Ub, qaub npaum nkaus li kwv txiv nyuj kub ntas. Dlaim nplooj mas luj tag tag. Hmoob pheej muab coj pais tsu kua teev taum na. Kuj laus niam kuj laus, yog li cas nyob rau rooj teb no es nws yuav qhuav sab tag npaum li yom? Qhuav sab ua tus dlaab tsi na, zoo tsis tshaaj nyob rau rooj teb nuav los mas, koj mus lwm lub teb chaws mas haj yam phem os. Koj tus ntawm koj cas tsis to taub kuv li lawm, koj puas paub tas kuv tus ntawm no na xav dlai tej dlaag xwb na. Yog li cas koj ho xav dlai tej dlaag mas? Koj tus ntawm koj cas koj yuav mus tsuam tag npaum na. Peb ua ib tug txiv neej nyob rau lub qab ntuj no na, peb yuav tsum tau muaj hluas nkauj muaj puj ntsauj los rau peb thaab, peb thiaj li nyob tau na. Nyob rau teb chaws no koj mus thaab puj ntsauj ces koj yuav maag kaw. Moog thaab puj ntsauj Moob Amelikas maag kaw tseem zoo tshaj li kws koj mus aim cov nam mej cab nam dlav nyob teb chaws Nplog mob koj nom qau lawm, muaj ntau tsaav ntau yaam mob nyob rau teb chaws Nplog tam sim no lawm. Mej ob tug tim ko mas, hnub twg yog tas peb Moob muaj teb chaws mas hnub hov mej txuj kev sib caav sib ceg txhaj li tsis muaj lawm na. Ua li cas kuv yuav mus rhuav tag npaum li os? Koj tus tim ko na, ua li cas koj pheej yuav teb wb na? Wb nyob wb tim nuav, koj nyob koj tim ko, wb tham tim nuav es tub qaug koj npaum cas na? Yog lawm, txhob qw qw tim ko tuaj na. Kuj laus, has txug qhov kws pab aim hluas nkauj nyob rau teb chaws Nplog mob kas cees na, koj mus txug tid mas kuv has rau koj lawm, koj yuav tsum looj nab lawm. Yog koj tsis looj nab mas koj yeej yuav tsum kawg mob kas cees xwb xwb li lauj. Ntawm txhob txhom, koj has txug qhov looj nab aim hluas nkauj na, koj has li ko kuv ncu txug kuv tus phooj ywg kws moog teb chaws Nplog na, txaus luag tag tag lawm. Aib tham tau ib tug hluas nkauj nyob teb chaws Nplog, twb tham tau ntshe muaj ib ob xyoos ntau, aib mus txug es aib yuav aim na tsis kam rau aib aim, yuav kom looj nab txog tsaiv es aib looj nab es aib muab aim tag, ob tug sib aim sib aim thaum kawg mas aib mas mob sab tsis mob sab lawm. Qhov kws aib mob sab tshaj plaws yog lub sij hawm ob tug sib tso lawm. Thaum kws ob tug sib tso mas ob tug mas sib tshe sib tshe sib tshe lwj ntug quas ntsuav. Aib cas has rau aib tus hluas nkauj has tas, koj tus ntawm ko na, koj ua phem tag npaum li rau kuv, koj lub niag pim kuv twb pom tag, kuv twb tau tsoob koj lub niag pim tag lawm. Tom qab aib has li no rau aib tus hluas nkauj, aib tus hluas nkauj has li no lawm, aib tus hluas nkauj tas koj tsis tau tsoob kuv lub pim na, koj tsoob koj lub hnab xwb na, koj txhuam koj lub hnab, koj cov phev los rau hauv koj lub hnab xwb na, koj tsis tau txhuam kuv cov nqaij na, hnub mas thaub mas npau tawg tsis npau mas thaub mas plawv tshuav ntseg tim Nplog teb xwb na. Aib tus hluas nkauj ntawd es aib twb tham tau muaj ib los ob xyoos lawm na, es aib mus txug tid aib cov nyaj muab kag rau aib pog xwb, pog nqa thaub cov nyaj tag nrho ob tug mus noj ncauj rau ub rau no, ncig teb chaws rau ub rau no. Txawm has tas aib ua zoo npaum li ntawd rau pog los aib twb tsis tau tshu qau aim pog lub pim hab. Txhua txhua zag mas yuav kom looj nab li looj nab xwb, tsis looj nab mas tsis kam aim li no lawm. Tej tug ntxhais zoo li ntawd mas ces yuav mus ntxim ncaws taw tag npaum li lauj. Kuj los qev ntau hab, txawj txhuam, yog kuv mas kuv tshu ncaws taw rau li los. Me tub, koj nam phooj ywg tsis paub txug cov nam hluas nkauj Moob Nplog tsw quav nav, tsw kauv taub hau, tsw ob ceg tid, lub sab lub ntsws xwb, kuv mas paub zoo tshaj plaws lawm. Cov nam pov khawv tid niam hlub yug lawm, ntxag yug tej nyaj xwb os. Yog lawm, ua ib tug quas puj nyob rau lub nplaj teb no, yog nws nyam yug, nws yeej yuav tsum ca yug tshu yug tug qau aim nws na. Yog has tas nws pheej yuav kom yug looj nab tag mus li xwb ces nws yeej tsis nyam yug li na. Kuj laus koj has yog kawg. Me tub, lwm hnub yog koj tus phooj ywg ntawd yuav rov qab mus rau teb chaws Nplog, koj yuav tsum kom tuaj kawm ntawm kuv na. Kawm ntawm kuv tav tav kuv muab ib dlaim degree rau nws mas nws mam li moog, nws txhaj li tsis yuam kev no lawm. Xyov kuv tus phooj ywg puas moog los, aib moog ib zag lug aib naj nub complain txug qhov kws hluas nkauj has tas aib aim aib lub nab, aib txhuam aib lub nab xwb no mas aib mas chim sab lug txug rau naj nub no, xyov aib puas moog los. Aib has tas txwj nkaus li kws aib mus txug nplua rau Vias Cas tuaj tog aib ntsaag Vias Cas ntsaag tshav nyob hoom, aib coj pais pw kas mab phav, aib muab tsaub lug txug nplua rau nub kws ob tug sib tshe ntawd es tseem sib tsw aib txaj hab tseem tshev aib hab no lawm. Thaum kws aib tsaub mas qw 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 qhov ncauj mas Tsuas yog ntswg tab sis mas thaum kawg tseem has tas koj tsis tau tsoob kuv, koj tsis tau txhuam kuv cov nqaij, koj tsoob koj lub hnab xwb, koj txhuam koj lub hnab xwb no mas aib mas npau taws tsis npau mas aib mas plawv tshuav ntseg xwb lawm. Qhov kws koj tus phooj ywg mus ntsib teeb meem zag no vim yog nws tsis tuaj noog kuv ne. Tuaj noog kuv tuaj kawm ntawm kuv tag ces tej teeb meem ntawm ko yeej tsis muaj li os. Cov hluas nkauj Hmoob Nplog mas kuv paub zoo tshaj plaws, kuv mas ib xyoos mus ob peb zag tid os. Au, koj niam paub zoo li ko ntag ua cas koj hab kuv wb qhauj xuv xwm nyob ua ke no, kuv twb tsis paub tas koj niam paub hluas nkauj Hmoob Nplog lub tswv zoo tag npaum no, koj sim sim qha rau peb saib. Ev ntau, koj niam paub txug hluas nkauj Hmoob Nplog tus xeeb ceem zoo npaum li ko ntag, koj puas kam qha rau peb no? Txawj tshuam has txug cov hluas nkauj Hmoob Nplog ces kuv tus no yog tus kws paub zoo tshaj plaws na. Mej yuav tsum paub tas ib xyoos no kuv mus ob peb zag es yog li no kuv puas paub lawm. Koj yuav kom kuv qha rau koj los yog qha rau mej sawv dlawg no tab sis mas kuv tsis qha rau qhov lub sij hawm no tsis tau yog lub sij hawm qha na. Mej xav kawm ces tuaj tom kuv tsev kuv mam li qha na. Ev ntau, has txug hluas nkauj Hmoob Nplog lub tswv yim xwb peb paub tag lawm, peb tsis xav kawm ntawm koj li os. Koj tus ntawm ko mas nim cuag li kws koj txhaj le paub xwb los, peb cov no peb naj nub mus saib YouTube, peb naj nub hnov luag tej pav tsuas peb lub pob ntseg peb haj yam paub hab os. Saib yog tas mej tsis muaj lus tham hab peb tsis muaj lus tham, tsis muaj dlaab tsi tham no ces coj kuv sim sim noog mej ib lus zoo li no sob. Txawj txhuam, quj laus, qev ntaus, xaiv yob, kiab, mej paab ntawm ko na, hu ua tug Hmoob nyob rau lub qab ntuj no mej tsis nyam tug zoo li cas? Txawj txhuam, koj moog ua ntej sob, koj qha sob, hu ua tug Hmoob nyob qab ntuj no koj tsis nyam tug zoo li cas? Nkawj khuav sim me tub, koj noog li ko lawm kuv mam li teb na, ok. Hu ua tug Hmoob kws kuv tsis nyam nyob rau lub nplaj teb no yog cov kws coj tug xeeb ceem zoo li no. Thaum ob nam txiv nyob rau huv tsev mas sib tshe sib ntaus sib cav, ntuj npaum nkaus dlev sib tug, vaaj tsev mas swg le swg yeej tsis tu, tub nkeeg le tub nkeeg, qas le qas. Tab sis thaum kws muaj kiag ib rooj noj rooj haus los yog lub sij hawm yuav moog tom vij ham los yog tom tshawj mas naav ris tsho mas zoo tshaj plaws li lauj. Tus quas yawg mas naav ris tsho xam kua nrau ko thawv dlub ncab ho coj ka la vav ntsws plab ho qaij leg, tus quas puj mas nim naav ris tsho xuv tuab ntxag. Thaum kws tawm plawg pais txug tom vij ham los yog tom tshawj los yog tom tej rooj noj rooj haus mas has lug mas has tuab co tseem tseem ceeb has nqee nqee has zoo zoo xwb. Tuab neeg has lug rau ob tug mas twb tsis xaav teb hab tej zag mas tseem teb tom qhov ntswg tuaj cuag li kws ob tug mas yog ob tug kws tseem ceeb muaj nuj nqes tshaj plaws tab sis nyob tom tsev mas ntuj dlev hab npua sib tug xwb. Peb cov Moob kws coj tau tus xeeb ceem zoo li no kuv pum coob tshaj plaws nyob hauv kuv lub neej nyob ntawm peb tej zej tej zog no los muaj, lwm lub zog los yeej muaj tag nrho. Cov tuab neeg zoo li no mas kuv mas tsis nyam kag li me tub lawm. Kiab, koj ne, koj tsis nyam tus tuab neeg zoo li cas nyob rau huv koj lub neej has txug ntawm peb cov Moob na, koj sim sim qha rau peb saib. Me tub, ua tsaug koj tseem noog kuv thiab los. Hais txog ntawm peb cov Hmoob, cov coj tus xeeb ceem uas kuv tsis nyiam tshaj plaws yog cov uas coj zoo li no, raws li uas kuv niaj hnub hnov nyob rau hauv kuv lub pob ntseg. Hais txog peb cov Hmoob nyob rau lub teb chaws Amelikas, kuv tsis nyiam cov poj niam thiab cov txiv neej uas lawv muab lawv tus hlub hu yam tsis tsaug txoj kev txoj cai. Kuv tau hnov tej tus poj niam muab nws tus txiv hu ua dad. Kuv tau hnov tej tus txiv neej muab nws tus poj niam hu ua mom. Tsis tas li ntawd, cov Hmoob Nplog los zoo ib yam, kuv tau hnov cov Hmoob Nplog lawv hu lawv tus poj niam nyob rau hauv YouTube hais tias me. Tus poj niam muab tus txiv hu ua phob. Tej yam zoo li no tsis raug kev tsis raug cai lawm. Txawm hais tias koj yuav hlub koj tus poj niam thiab tus txiv npaum li cas los koj yuav tsum tuav nws lub npe, hu nws lub npe, qhov no thiaj li yog. Ntawm kuv mas kuv yeej xav tsis tawm lwm yam li thiab os, qhov kuv xav tawm ces tsuas yog li no xwb me tub. Xav yog ntawm koj ne, tus Hmoob coj tus xeeb ceem zoo cas koj txhaj le tsis nyam? Me tub, koj lub lug ntawm ko mas kuj yog ib lub lug kws kuv teb nyuaj kawg nkaus tab sis mas ntawm kuv tus kheej no mas kuv tsis nyam cov nom txiv neej Hmoob kws pheej saib kuv tus quas puj lub pob tw lawm. Txhua txhua zag kuv coj kuv quas puj moog tom tej mas cov nom txiv neej Hmoob pum mas pheej saib kuv tus quas puj lub pob tw moog rua lub mig, saib sau rua huv, saib huv rua sau mas wb ntsia mas cav nqog tej nom teg quav ncaug hab mas kuv mas ntxub tag tag lawm. Ntuj, tsuas yog luag saib yus quas puj ces twb yog zoo os, tsam ntsis ces koj yuav tau tej tug nom kws tsis muaj leej twg saib ces thaum ces yus ho tu tu sab hab os. Quj laug hab qev ntau, ob nom pog khaws tsw ntxhab nyob tim ko na, meb ob tug tim ko ne, hu ua tug Hmoob meb tsis nyam tug zoo li cas? Wb twb tsis tsw ntxhab, koj tsis txhob has li ko tsam ces luag ho xav yuam kev tas wb tsw ntxhab tag tag li koj has no mas. Pes tsawg lub los koj pheej tas wb yog ob tug tsw ntxhab, koj tus tim ko ntshe haj yam tsw tshaj wb lawm. Koj lu lug noog ntawm ko mas ntawm kuv tus kheej mas kuv tsis nyam cov tuab neeg kws ua li kws Kiab has ntawd hab na. Thaum twg kuv hnov tus quas yawg hu nws tus quas puj has tas me los yog mam no ces kuv yeej xav tas, ub, koj tsoob koj nam los yog ua li cas na no ntag os, kuv yeej xav li ntawd lawm. Hab thaum twg kuv hnov tug quas puj hu nwg tug quas yawg has tas ntej los yog phauj no ces kuv lub ncauj tsi has, kuv lub sab yeej xaav has tas, o, koj tsoob koj txiv los no hab ntag os. Ntawm kuv tug kheej mas me tub os, koj nqe lug ntawm ko mas kuv qha rua koj lawm. Ntawm kuv mas kuv tsi nyam cov nom tuab neeg kws tsuam tsaab ntse lawm. Kuv pum peb cov Moob tej tug mas ua tsi tau ib yam dlaab tsi nyob rua huv lub nplaj teb nuav qha rua luag paub has tas yug yog tuab neeg ntse le, tab sis mas tsaab ntse tag tag lawm. Thaum nyob huv lub tsev mas tseem xob tseem qag neeg tshab peb cov dlev no, tab sis mas thaum kws tawm plawg mas tso khau tawv dlub ncab naav tsw tsho xam kuas ncoj kaj la vav, has lug mas has qhov tsim tsim txaj, koj has lug rua mas twb tsi xaav teb yug hab. Cov tuab neeg no mas kuv ntxub tshaj plawg. Qev ntau nag mo na kuv moog huv YouTube es kuv tseem pum ib yawm thaub Moob Amelikas es nqa xyab nqa ntawv hab nqa ib nom puj Moob Nplog ib dlaim dluab tuaj hlawv ntsug cov nom xyab ntawv ntawd foom li ub li no rua sau ntuj has tas kuv npam moog no es yog le caag no. Ntuj, xav no es koj mam li paub xwb, qhov ntawd ces twb vim yog cov nom Moob Nplog txuj kev dlaag noj dlaag haus xwb los mas, caag koj tseem tsi paub li hab lauj. Yog le caag es Moob Nplog pheej dlaag Moob Amelikas mas? Nyob rua teb chaws Nplog es laj teb muaj ntau, ua caag tsi moog ua teb noj tsi ua teb muag es pheej yuav tuaj dlaag Moob Amelikas no, yog le caag no? Kuv nim yuav paub paub zoo li hab na, kuv tseem yog nyob sab nraud nuav no, cov kwv tij neej tsaa pav rua kuv noog hab, kuv tseem yog pum nyob rua huv YouTube hab huv Facebook hab xwb os. Es yog tas koj xav paub le caag mam li moog noog Tub na. Tub yog tug kws ib xyoos moog Nplog teb ib lwm na. Tub, yog le caag es nyob rua huv YouTube hab huv Facebook es peb cov Moob Amelikas pheej tshev cov Moob Nplog tas Moob Nplog dlaag noj dlaag haus no es koj yog tug kws ib xyoos moog Nplog teb ib lwm na, koj puas pum zoo le kws peb cov Moob Amelikas no has, puas muaj tseeb le ntawd qha rua wb soj. Os, mej xav paub has tas cov Moob Nplog no puab puas dlaag noj dlaag haus txawm le kws cov Moob Amelikas no naj nub tshev no los? Muaj tag tag le hov ho. Yog tsi muaj na, peb cov Moob Amelikas yeej tsi has, peb cov Moob Amelikas yog ib cov tuab neeg ncaj neeg nceeg tsi lam tau tshev ub tshev no na. Peb cov Moob Amelikas mas yog thaum twg yog puab tshev lawm mas yeej muaj le ntawd le ntau na. Moob Nplog mas dlaag dlaag tag tag ho. Lub teb chaws Nplog kuv tub moog tau 10 tawm xyoo no, kuv yeej paub tug miv nyuas txwj nkaus le kws 3 xyoos moog txug nplua rua tug laug txwj nkaus le kws 60 xyoo, puab lub tswv yim puab coj zoo le caag na. Hu ua tug Moob Nplog mas kuv has rua mej tas xob ntseeg ib tug le no xwb na mas. Hu ua tug hluas nkauj Moob ces yog mej xav pum tug kws phem tshaj plawg, qas neeg tshaj plawg, lam tshaj plawg, xuab tshaj plawg ces yog peb cov ntxhais Moob nyob rua teb chaws Nplog xwb no mos. Los es peb cov ntxhais Moob kws nyob rua teb chaws Nplog lam npaum le ko ntag, es qhov kws puab lam no yog lam le caag no? Koj sim qha rua wb paub soj. Sim neej no kuv ntshai ib txoj saw kub tag npaum li. Kuv pw los kuv nim ua npau suav pom, kuv sawv los kuv ua npau suav pom. Kuv ntshai tag npaum li no kuv nim xav nruj nroov rau hauv kuv lub siab tas li xwb. Koj kam no ces koj mus yuav ib txoj saw kub los rua kuv, kuv cia saib koj dab muag los. Tus hlub, koj nim ntshai saw kub npaum le ko ntag, nruab hnub los koj nim ua npau suav pum, tsaus ntuj los koj nim ua npau suav pum. Cas koj nim ntshai tag npaum li tej saw kub ko, teb chaws Amelikas peb saib twb tsis muaj neeg qes dlaab tsi li los ho, kuv mam li mus yuav ib tug rau koj. Tus hlub, koj paub tias kuv tej ris tsho los ntuag tag, kuv tej khau los qub qub tu tag, koj puas kam coj kuv mus yuav ris tsho thiab yuav khau rau tom tab laj na los? Ntuj, koj yuav yuav ris tsho hab yuav khau, twb tsis has ris tsho hab khau na, wb mus txug tom tab laj ces koj ntshai dlaab tsi los koj yeej mem luaj xov khaws tag nrho, kuv mam li ua tus them xwb tus hlub. Kuv nim hlub koj tag npaum li no es kuv tseem yuav tsis tau tej ntawd rau koj hab, kuv yuav ua koj tus hluas nraug ua tus dlaab tsi na. Tus hlub, ib tsam koj tuaj coj kuv wb mus nram Vias Cas ne, wb mus noj lab Suav thiab lab Nyab Laj lab Nyij Pooj thiab, tsis tas li ntawd los koj mus yuav ib co npav rau kuv, kuv thiaj li tau siv kuv lub foos hu rau kuv niam lawv thiab kuv thiaj li tau hu rau koj los. Tau kawg tus hlub, koj paub na peb nyob rau teb chaws Amelikas mas lab Suav lab Nyij Pooj lab Nyab Laj peb noj txhij noj txhua kuv dlhauv li los, kuv hnov tus paj tswg xwb mas kuv twb dlhauv lawm na. Txawm li cas los kuv mam li coj koj mus noj hab kuv mam li mus yuav ib co npav ntau ntau rau koj. Ntuj, kuv me nplooj siab tus hlub, tus me hluas nraug Hmoob Amelikas tus me siab dawb siab zoo, sim neej no ua cas kuv txoj hmoo yuav zoo tag npaum li, ua cas xyoo no koj los txog rau lub teb chaws Nplog tim no, kuv xav yuav dab tsi los koj yuav tau rau kuv tag li los, zoo lub siab dhau sim neej no. Koj paub na, tam sim no mas kuv tau ib txoj saw kub loj li loj, thiab tsis tas li ntawd los ris tsho khaub ncaws khau ib puas tsav yam mas koj yuav txhij yuav txhua rau kuv mas zoo siab tiag tiag li os tus hlub. Sim neej no mas tsis yog koj mas kuv yeej tsis tau li, thiab yog hais tias tej khoom uas koj yuav rau kuv ntawd yog kuv khwv mas kuv yeej khwv tsis tau tas kuv lub neej li os, kim thiab ntau tag npaum li ntawd tus hlub. Txhob txhawj txhob poob sab tus hlub, xyoo no kuv lug txug kuv pum koj, kuv nyam nyam koj, kuv hlub hlub koj, koj xav yuav dlaab tsi los kuv mam li yuav rau koj. Cov nyaj kws kuv muab siv rau koj ntawd nyav nyuag yog tag li kws 4500 xwb, txhob txhawj os. Tej nyuag ntawd ces me me aiv xwb, pais txug teb chaws Amelikas kuv mam li khwv os. Tus hlub, lwm hnub yog tas kuv tau moog rau lub teb chaws Amelikas lawm ces koj ntshai dlaab tsi los koj mam li hu xuv tooj tuaj rau kuv, kuv mam li xa nyaj lug rau koj yuav os. Tsis tag li ntawd, yog tas koj muaj mob muaj nkeeg los koj hu xuv tooj tuaj es kuv mam li xa nyaj lug rau koj coj moog hoo muam na. Los ua koj tsaug tus me hlub, sim neej no nyob rau lub ntiaj teb no txiv neej muaj coob muaj ntau los tsuas yog muaj koj ib leeg thiaj li ua raws nraim kuv lub siab xav xwb. Koj tus txiaj ntsim txiaj ntsha ces kuv yuav nco, es txawm li cas los kuv yuav hlub koj thiab kuv yuav tos koj ib leeg xwb na. Tus hlub, sim neej no koj paub tias kuv ua hluas nkauj laus li no los kuv twb tsis tau ib diav qab zoo noj, tsis tau ib daim zoo hnav. Xyoo no xyov yog hmoov dab tsi koj los txog koj nim los yuav ib puas tsav yam rau kuv, nim tau raws nraim li kuv lub siab xav mas zoo kuv lub siab tiag tiag li os. Sim neej no zoo siab tshaj plaws. Ua li tus hlub, sim neej no kuv lug txug rau lub teb chaws Nplog tim no, hluas nkauj muaj coob muaj ntau los kuv twb tsis nyam leej twg li, kuv nyam koj ib leeg xwb. Kuv yuav hlub koj mus txug hnub kawg li os, kuv yuav tos koj ib leeg xwb os. Es koj nyob tim no los koj tsis txhob ua lub sab phem hab koj tos kuv hab na. Tus hlub, es kuv twb yuav ib puas tsav yam rau koj, koj xav noj dlaab tsi los kuv yuav rau koj, koj ntshai dlaab tsi los kuv yuav rau koj tag lawm ces koj nrug kuv mus pw tom npab phav, kuv nrug koj pw ib hmos yom. Ua, cas koj hais li ko tus hlub, kuv tsis tau nrog koj mus pw tom npab phav, kuv tsis kam os. Thaum twg yog tias kuv yuav nrog koj pw no mas yuav tsum yog tias wb sib yuav ua niam txiv rau hos, es wb twb tsis tau sib yuav lawm es koj txawm yuav kom kuv mus nrog koj pw no kuv tsis kam na. Cas koj yuav dlaag kuv tag npaum li mas tus hlub, koj paub na, kuv cov nyaj kws kuv siv rau koj ntawd twb yog tag 4500 dollar lawm na, es koj tseem tsis kam nrug kuv mus pw tom npab phav hab, qhov ntawd pem tau tas koj dlaag kuv xwb puas yog mas? Tus hlub, kuv yeej tsis dag koj li os, tiam sis mas yuav tsum tos cia thaum uas koj thiab kuv sib yuav tas tso mam li pw ua ke os. Yog tias tsis tau sib yuav no ces kuv yeej tsis kam nrog koj mus pw tom npab phav li na, ua li ntawd ces yuav puas kuv lub koob lub npe na, koj paub los? Txij hnub no rau tod mas koj tsis txhob muab kuv hu ua tus hlub ntxiv lawm na, koj tus ntsej muag me cab naj dab ntawm koj ua li cas koj yuav mus dlaag tag npaum li. Koj twb dlaag kuv poob 4500 dollar rau koj lawm na, es koj lub nyuag pim tswb ntxhab ntawm koj es koj tseem tsis pub kuv rooj es yuav ua li cas na? Ua li cas txhua hnub txhua xyoo es kuv nyob rau lub teb chaws Amelikas kuv tsuas yog hnov luag has tas nej cov ntxhais Hmoob Nplog nyob rau teb chaws Nplog no yog ib co tuab neeg dlaag no cas hnub no es koj txawm dlaag kuv lawm qhov tag. Koj lub nyuag pim tswb ntxhab ntawm koj na, twb tsis tsim nyog kuv li 50 dollar na, es kuv twb siv tag 4500 rau koj lawm es koj tseem tsis pub kuv rooj es koj yuav xav li cas na? Ntsej muag npaum dlev, ntsej muag npej cab. Ntsej muag Hmoob Amelikas, koj 4500 nyiaj dollar ntawd na kuv tsis tau twb tsiam twb phom rau koj pob ntseg kom koj muab rau kuv na. Leej twg kom koj zoo siab es koj muab rau kuv ces kuv kuj yuav xwb. Leej twg kom koj ruam koj na, koj ruam koj es koj ho muab nyiaj pub rau kuv coj mus yuav khaub ncaws kuv hnav, yuav saw kub rau kuv coj, yuav khau rau kuv tsau, es hnub no koj tseem yuav laij hais tias yog kuv yog ib tug poj laib niam ntiav los yog kuv yog ib tug neeg dag no. Kuv tsis tau dag koj na, leej twg kom koj zoo koj siab na. Koj zoo koj siab ces koj tsis txhob hais hais na, koj tej nyiaj ntawm koj na, tsis yog tias kuv yuav muab phom muab riam los khoo koj na, koj ho zoo siab muab rau kuv ces tas li lawm, koj txhob vam vam kuv lub pim no tsoo lawm. Koj paub tias ib tug hluas nkauj zoo nkauj tag npaum li kuv na, kuv puas yuav tham tus zoo li koj mas? Kuv yeej muaj kuv hluas nraug zoo zoo lawm na, kuv tsis ntshaw tus tib neeg zoo li koj na. Nej cov Hmoob Amelikas kuv yeej tsis ntshaw ib tug li na, tus twg los kuv yeej tsis nyiam li na. Ntsej muag me cab naj dab, es thaum kuv lug txug mej lub teb chaws Nplog no, kuv lug pum koj, kuv lug noog koj tas koj puas tau muaj hluas nraug, koj tas koj tsis tau muaj hluas nraug li no ne, kuv thiaj li tham koj ne. Koj tus ntsej muag ntawm koj na, kuv twb thaij koj tau nyob rau huv kuv lub camera lawm na, lwm hnub kuv coj mus rau tim teb chaws Amelikas, kuv yuav muab koj ca rau huv Facebook, hab muab koj ca rau huv YouTube, qha rau lub nplaj teb no tas koj yog ib tug tuab neeg txawj dlaag npaum li cas. Ua li cas mej cov ntxhais Hmoob Nplog ntawm ko cas mej yuav mus txawj dlaag tag npaum li? Mej ntshaw nyaj mej kuj ua tuaj quas zoo thov los as, cas ho tsis thov ua zoo zoo es yuav dlaag li ub li no es kuv cov nyaj poob 4500 dollar ntawd tsis mus quav dlaab tsi li no. Kuv tus no yog ib tug tuab neeg sab zoo na, kuv lug pum mej cov Hmoob Nplog nyob rau teb chaws Nplog no leej twg txom nyem kuv yeej tshu nyaj mus pub rau. Kuv lug pum koj, koj txom txom nyem kuv thiaj li mus yuav saw kub yuav rwg tsho yuav khau rau koj tsau ib puas tsav yam koj xav tau kuv yuav tag nrho rau koj es koj tseem tas kuv ruam no los? Koj paub na, kuv 4500 dollar nyaj kws kuv muab siv rau koj vim yog kuv hlub koj na, kuv pum koj tsis muaj rwg tsho hnav, koj tsis muaj khau tsau, koj ntshaw saw kub, koj ntshaw noj ntshaw haus, kuv thiaj li yuav ib puas tsav yam rau koj. Yog kuv txuj kev hlub lug ntawm kuv lub sab lub ntsws na, tsis yog kuv ruam na. Cov tuab neeg ruam txawm yog zoo li koj na, koj tus ko es kuv sau ntawv Hmoob rau koj xwb koj twb nyeem tsis tau na, tus ntawv Hmoob es koj twb nyeem tsis tau na, koj tseem yuav has tas kuv ruam hab los? Koj tus ntsej muag ntawm ko na, yog kuv paub tas koj lub sab phem tag npaum li ko mas kuv yeej tsis thab koj, cas kom koj txom nyem mus txug kom hnub tuag kag. Koj tus nyuag Hmoob Amelikas ntawm ko, koj tsis txhob xav tias ntshe koj txoj kev uas koj hlub kuv ntawd na es yog koj hlub hauv koj lub siab lub ntsws na, kuv paub tas lawm na. Koj ntshaw kuv lub pim no tsoob xwb sav puas yog? Es koj ua txhia tsav txhia yam rau kuv es seb koj puas tau kuv lub pim no tsoob xwb, tiam sis kuv hais rau koj tias kuv muaj kuv hluas nraug zoo zoo, kuv lub pim no yog ib lub pim muaj nuj nqis, kuv yeej tsis muab rau koj tsoob ib zaug. Koj tus ntsej muag ntawm ko, yog hais tias koj yuav hais li ub li no rau kuv na, koj cia li tawm lub teb chaws Nplog ntawm no mus kom sai sai na. Koj tsis tawm kom sai sai, kuv yuav hais rau kuv tus hluas nraug kom kuv tus hluas nraug tuaj muab koj xyuas kiag na. Leej twg kom koj ruam no? Leej twg kom koj ruam es koj thiaj li muab nyiaj los mus yuav saw kub yuav ris tsho yuav khau rau kuv hnav no? Kuv tsis tau muab riam muab phom coj los twb koj pob ntseg na, ntsej muag ruam. Koj tsis txhob npau suav tsoob kuv lub pim na, kuv lub pim ntawm no yog ib lub pim muaj nuj nqis na. Koj cov nyiaj ntawd yeej los muag tsis tau kuv lub pim tsoob ib teg li os, khiav mus. Koj tus ntsej muag me ncab nas dlav ntawm ko na, txawm tas kuv has tsis tau koj los koj nco ntsoov, kuv mus txug teb chaws Amelikas kuv yuav muab koj coj mus tso rau huv YouTube, tso rau huv Facebook kom lub nplaj teb no pum tas koj yog ib tug tuab neeg phem npaum li cas. Tsis tas li ntawd kuv yuav mus hlawv xyab hlawv ntawv Raws rau kom koj tuag mus, koj tsis tau lub neej uas nyob rau lub nplaj teb no. Koj mas heev tag tag lawm yog, koj cav txawj lug hlawv xyab hlawv ntawv foom kom nws tuag lawm yog. Yog kuv mas tsi, kuv twb tsis paub ua li ko hab lawm, heev tag tag lawm koj na. Es mus no puab has li ntawd nyob rau huv YouTube hab huv Facebook xwb es xav tas ntshe dlaag no, caag muaj tag tag li. Cov Moob Nplog tid mas yeej xob yeej qas yeej phem yog li na. Phem ho, cov Moob Nplog tid mas phem tag tag li ho. Txwj nkaus li kws peb tuaj rau lub teb chaws Amelikas no tsis ntev ces peb yeej hnov tej teeb meem no lug txug ntua rau naj nub no li. Xob moog thab wb na.